Bismillahir Rohmanir Rohim. Rohingya zuban buzó de ar añár hotá fúno de zedún manúic ókkol asó, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorí onora beggún bála asó, Allattú dua gorí onora beggún bála táibolla. Aijja onorar sámne ekkán noya zoruri topic loiyóre házir óiyi. Añí yar age hoóilam, Rohingya koumor gór yián foundation sára ói giyói. Yiánore noya gorí foundation diya sára honó rasta gán nái. Foundation dibálla añára toiyari óite gile sairgán rasta asé. Ér bútore ekkán rasta mutallek yar agottú añí hotá hoiyí, yián óilde somajore islah gorón. Aijja dui lombor rasta, ziyánor zoriya koumore abar noya gorí foundation diya zait fare, yián óilde ki education, yiánor mutallek añí hotábattara hoiyúm. Manúic uggúa duniyar maidde aile, mattú zettómma foida ó, Allaye manúic íbar uggúa demak de. Lekin demak íbaye bála bura forók gorí no fare. Lekin bála bura forók gorí fare de endilla elóm íbar bútore loibar ekkán cókti, capacity táke. E hotálla manúic íbattú iskulot za fore. Iskulot zaiyóre e insánor mutallek elóm, endilla januaror mutallek elóm, zominor mutallek, gas gusalar mutallek, asmanor mutallek, inor mutallek elóm ókkol iskulot zaiyóre cíka fore. Iskulot zaile primary school, secondary school, high school foijjonto fonná fore. E fore de inore hoó de basic education. Ín honó fura elóm no, lekin bála fura elóm foitto mone hoile university, college ére za fore. University, college ot zaiyóre foribálla sabi basic elóm ziín dibo, ín óilde high school foijjonto de. Tóile manúic ze somot maidde high school, college ot za, university ot za, fonná fore beci gorí. Yar bade manúic íba educated hoiyóre foriso, mutaallem hoiyóre foriso, manúic íba educated hísabe gona za. Endilla gorí systematically elómore foron insánolla buliyóre beca beci zorurot. Kiyá, elóm íba noóile manúic goru sólor dhílla tái zagói, bolke bazu hálottomma goru sólottú boro háraf ói zagói. E hotálla buliyóre. Toi elóm íba zendilla uggúa insánottú zorurot, endilla uggúa community somajottúno zorurot. Zorurot yían añí bari hotár maidde keéngorí buzáiyum hoilé, toi duwá mesal di. Foilla mesal óilde, manúic uggúattu zendilla dañrar háñddi zorurot. Dañrar háñddi zibáttu no táke, íba uzu tíyai no fare. Ar íba zúki zaga fore. Endilla elóm zei community bútore no táke, otóba hom táke, lagadde yáttu boro hom táke, tóile community íba, koum íba honó ducmonor cámme tíyai no fare, ducmonor cámme sór zúkai diya fore, endilla ói zagói. Eto boro zoruri jinis. Dusára mesal, góror foundation sára gór. Ekkán górore tuñí sair tola, fañs tola, 10 tola, zedún mone hoó cúndor gorí banait faro, foundation sára óite gile háwaye ekkána gorí bari mailleyo gór yián fori zaibói. Honó kimot sára gór, fucá hóssa goilleyó bekar ói zaibói. Ze community bútore elóm no táke, foundation sára góror dhoilla. Koum íbar honó kimot no táke. Ducmone táppor dileyo koum íba azi zagói. Te hotálla uggúa koum zudi se duniyar maidde ba izzot, muhtarom engorí zindigi goittó saá de gile, háli koum buli no, honó uggúa insán, fard, otóba honó uggúa family, cánti, ba izzot, ba ehteram zindigi zudi saá de gile duniya yíanor maidde, ahérator maidde yó cánti saá de gile, elóm sára honó rasta yó nái. Elóm hoó de íbaye wahid rasta, zibáye tuáñre ba izzot, ba ehteram zindigi rasta dahait fare. Eto boro zorurot de education ibá, Ei education or zimmadari adai gore de, iyano yattu boro zorurot. Zeto important beci ói jinis, iyanor zimmadari yó boro óiye. Zimmadari ba harure harure zimmadari iyan táke manúicore education don. Ek lombor or maze family r uore education zimmadari táke. Fuasá duwa óile, inore ma bafottú ki gora fore, fua inore ze hono surote elom talim dibella buli kucíc gora fore. Zendilla hána hábaiyore bóri ibare hefazot goribella kucíc gora fore, endilla ei janiyanor maze elom, kolobor maze, demagor maze elom diyore bóri ibare manúic bananor laiyó zimmadari táke. Family bade community leader okkol, community r organization okkol, itarar uore yó zimmadari ói táke. Tin nombor or maze hókumotor uore zimmadari ói táke. Hókumot hoó de ibattu, hókumotor sayar maze zedún manúic zindigi gorer, in begunore education provide goronor zimmadari ói táke. Bazu somoi hókumot hoó de iba racist hókumot, unsuri hókumot, public begunore education no de, kiyore de, kiyore no de. Endilla óde óite gile, tóile community leader, endilla community organization ar family okkolor zimmadari aró boro ói zagói. Itarattu zimmadari aró beci adai gora fore. Endilla ói zagói. Zodi endilla adai no gorer de óite gile, tarar gór, tarar family, tarar future, tarar koumor future, begun foundation sara dhilla ói zaibo. Hono ducmonor samme tiyai no faribo, bolke ducmonor samme zuki zaga foribo. Eto boro zoruri elom hoó de iba. Eto boro zoruri jinis iyanore zodi se añára Rohingya koumor ekkena goriyore ficca, Borma azadi fai de din ottú cúru goriyore aij foijjonto ei time or maze ekkena gori nozore sani gori, añára revise gori, añárar revise goriyore ere bútore ki asé, ki nai, iyan zodi tuwai sai, dahá za ki, kissú din dormo foijje maincóre cíkai de, endilla hon jinis beci clear bábe dahá zar. Dino hono furano, dinor hás goriyore ebadotor section ziba asé, ibare bála gori foijje. Fori baade mosjid okkol bainde, madrasa okkol bainde, ebadat goribella, ebadat in cíkaibella madrasa bainde, ebadat in goribella mosjid bainde, endilla añárar koumor life or maze dahá zar. Iyanor mani din foijje de, ebadotor section iba foijje de itara ze interesting loiyore foijje, interesting mozim kissú ham goijje, kissú moidanor maze, field or maze, ground or maze aziya mosjid madrasa asé. Iyanor zoriya ekkán faida ki óiye hoile, Rohingyar wujudor, existence or ekkán tarikhi proof Rohingyar zominor maze dinor ek part ziba niki ebadotor section buli hoó, ei foijje de manúic in ekkán jinis endilla banai giyé. Aziya añára begune proof di farir. Ar dahóttu sai de óite gile, Rohingya koumor bútore hár thaime thaime Rohingya koumor fuain okkol college ot foijje, school ot foijje, university ot foijje. Fori baade añár biccác hísabe fottí zonottú ekka ekkán subject, uggwá uggwá subject or maze fonná foijje, itattú iyanor maze interest accíl. Lekin university niyelonor baade te ze jinisor interest loiyore foijje, inore abar koumor bútore dibella, koumore dibella buliyore kucíc goijje de endilla beci hom dahá za. Óitu buliyore kucíc goijje de endilla óitu, college university giyé de manúic okkol, aziya ground or maze añárar school okkol, public school okkol beci óitu. Public okkole nizor fucá hóssa gori zodi goitto saá de óite gile, otoba business hísabe zodi se school okkol goitto saá de óite gile, nizor interest ore fura goribella buliyore gora zait faitto de endilla position asíl. Ei jinis in añára ete dahá no za. Iyanor mani college ot, university ot fonná foijje de itarar elomor asor, result añárar koumor bútore no aiyé. Di no fare itara. Endilla dahá za. Te iyanor result ki nille hoile, 2012 óite 2020r bútore ze musibottán koumor uore aiccé, ei musibotor ottór moiddé zehón koumolla bóliyore lidarcip lager, honó uggúa manúic lidar di fare de endilla nái. Honó uggúa manúic intarnecenal komiunitir eçe zaiyóre raitor difens goredde sóiyi manar uore dehá no zar. Midiyat uçíyore duniyare koumor furanigan buzadde endilla yó dehá no zar. Nizor koumor furaniganore kanuni rong diyére duniyar ligel bodi ókkolor eçe zaiyére fait goredde endilla yó dehá no zar. Dehá no zar. Nái de. Hottú aibo? Iín zudi se 2012r age manúice añárar koume zudi se endilla banaitó, jinis iín aziya dehá zaito dukkór ottór moiddé. Lekin dehá no zar. Kiyá? Age no banai etolla bóliyore. Foundation sára bái ókkol, Rohingyar gór. Zudi añára Rohingya koum ókkole noiya gorí foundation dibálla sai de óite gele, añárattu aijjó foijjonto chance asé. 2012 óite 2020r bútore añárare Moge Bormaye maijjé de etolla Musolman decór manúic ókkolottu beci fet fuijjé. Tará yían amma ocánti zahér goijjé. Modot gorí no faillé yó furani zahér goijjé. Te yíanor zere ekkán jinis ki óiye hoilé, tarár decót asé de university ókkolor moiddé añárar fuaindóre foraibálla bóliyore chance dibálla toiyar óiye tará. Chance íba añára 2012 óite 2020r bútore thaimoré zudi añára leila gorí sai de óite gele, chance íba yó añára loi no fari, bála gorí. Chance íba loi no faronor wojá ki? Chance ín loi zane de endilla manúic añára age óite toiyar gorí no rakí etolla. Yían ekkán afsusor hotá. Chance íba loi no fari. Lekin aij foijjonto thaim asé. Chance íba loibálla, opportunity ín loibálla. Ei Musolman dec kissú ziíne añáralla bóliyore university ókkol kúli diyé, tarár eçe zaiyóre foribálla chance íba aijjó foijjonto asé. Añára ekkána gorí Rohingya nojuwan bái ókkol, murubbi ókkol, ekká gorí báfi, chance íba giyé goi, giyé goi, sámne keéngorí loiyum hoódde yíanor ekká sinta gorí. Sinta gorí de óite gele, añárattu foilla sátor moiddé hon hon dece der hoódde yían añárattu buzí fara foribó. Añárare dec de iskul, university ókkole kúli diyé de chance añáralla bóliyore endilla Turki asé, Pakistan asé, Malaysia asé, Bangladec asé, Indonesia asé. Iín dec añárattu dháke yó. Añárat visa laiye tokolif no, fuicá yó hossá hom, tará yó de iskulor hossá mossá iín. Toi ei zaga iínottú añárattu faida gorí faron sá aijjó kúla asé. Ar ei zaga iínor moiddé zaiyóre fonná fori faribálla bóliyore fuicá gorí lailé, iín zudi se zagar university ókkole decor hókumote no dile, fottí dec ókkolor moiddé hodún community, local organization ókkol táke, jinis iíne iínore fura goré. Fuicá gorí diyére fuain sáindore fonná forai bebosta gorí de. Endilla hodún bebosta táke. Jinis iínottú añára aij foijjonto faida no uthai. Kiyólla añára sóke no dekír de. E hotálla. Otóba sóke deké de endilla manúic añárar bútore age añára banaiyóre no rakí de, beci adotor moiddé iín gorí no farir. Lekin ziyán kissú óiye yíanoró inkar gorón no saá. Aññí zeddúr zani, Turkir moiddé kissú Mokkar bái endi kucíc gorí raijja, 200or uore uore fuain ókkol universityr moiddé foredde asé. Yían ekkán hákikot. Endilla kissú fuain Malaysiar moiddé foijjé de, foredde asé. Yían ekkán hákikot. Lekin zeddúr lage eddúr no. Aró beci chance asé, iín keéngorí loiyum. Yíanoré zanibálla añáráttu hájot ki asé, yíano kéyal gorá foribó. Añáráttu ehón hájot to beci asé, aññí beci nohói, tinnúa program aññí noujuwan ókkolor sámne rakí. Ei tinnúa program iín loiyére, ei fañssán decóttu zudi añára faida goittó sai, añára beci education ókkolor añárar koumoré di faijjum, Baade añárar koum re noiya gorí añára foundation dibálla kucíc gorí faijjum. Tinnán program ín ki? Ek lombor program óilde bái ókkol, fuain ziín 10 kelas otóba 12 kelas foijjé, Arobor eçé zindigi gorédde endilla 12 kelas foijjé de fuain beci asé. Decór bútottu nili aiccé de 10 kelas foijjé de fuain beci asé. Ín beggún university zaibálla bóliyore, otóba beci bák university zaibálla saádde endilla fuain ókkol. Te iskul, e fañssán dec hoilam de, ar university ókkolor maze scholarship dibálla tará toiyar. Añárattu zaiyóre luwa forer, fuain ínore eçé foóñsai diya forer. Eddur luwa forer de. Tóile ei lainor maze scholarship loiyóre fuaindóre foraibálla, degree lowa foijjonto ei lainor hodún kucíc gorí donor ham ehón noujuwan ókkolottu beca beci zorurot goron. Dui lombor uggwá program zorurot de beci ki hoile, fuain ziín Bormattú nili giyói, 10 kelas foijjé, 12 kelas foijjé, ítara sámne rasta no dekér, no nizor life ore develop gorí farer, no koumor life ore develop goríbolla nize kissú, aró kissú education gorí farer, rasta no dekér, endilla ói giyói. Tóile tarare bari bari course ókkol diyére training don. Koumottú lagedde course ókkolor uore ki don? Training don. Endilla uggwá program ehón beca beci zorurot. Háli training course or uore ki goríbo? Mehénot goríbo. Ibá uggwá program. Tin nombor program óilde, decór bútore ehón bout iskul ókkol boinné de asé. Iskul ín forai farer, hókumote háli ínore support no de. Hókumote exam dibálla de, emtihán dibálla de, yar bade certificate ó de, lekin foicá hóssa no gore. Tóile añárattu endilla, itarare keéngorí support goijjum, iskul ínore keéngorí modot goijjum, iskul ínor endilla iskul aró beci keéngorí óibo Arkanor bútore, foicá hóssa goríyere, baáttu foicá magi faro, otóba decóttiya, decór tuangor ókkol asé, tará di faro, ze honó surote ei iskul ínore zinda goron, iskul ínore arekka baron, aró bec goríbolla kucíc goron, ziyónor zoriya decór bútore asé de fuain ókkole education fait fare. Ei tinnó program añár sámne ehón beca beci zorurot dekí. Añára ei tinnó program maze zodi se noujuwan ókkol bák ói zaigói, tin bák ói zaigói, ze noujuwan ókkole education or ki raké, ehtimam raké, interesting raké, ítara zodi se tin báke bák ói zaigói, ek báke zodi se noujuwan ókkolor training donor zimmadari adai gorí fare de endilla kissú organization ókkol bañdiyére duraduri gorí, ar ek dhákottu kissú noujuwan ókkol scholarship ókkol loiyére fuaindóre foóñsai di fare de, A to Z service di fare de, endilla uggwá hédmot loiyére kissú noujuwan ókkol loiyére organization ókkol banaiyére endilla goríyére toiyar ói añára ham gorí. Ar ek dhákottu kissú organization ókkol, noujuwan ókkol loiyére organization ókkol kissú bañdí decór bútore asé de iskul unore keéngori financially tuáñra support goríba hoddé yíanor kucíc goró. Ei tinnó programor zodi se tuáñra kissú time mehénot gorí añára, ei 2, 4, 5 bosór mehénot gorí, añárar koumor bútore beca beci elómdar ókkol dehá zaibó, ar beca beci iskulor maze fuain ókkol foredde dehá zaibó, ar beca beci ada fora fuain ókkol training loi loiyére strong ói giyói, field or maze leadership di fare de, ebbe leadership di no failleyó nizor family ore bála mote solai fare de, endilla halotot foóñsi giyé de añára 5 bosór bútore faiyum. Community añárar ibá foundation becaddok ói zaibói. Zodi 5 bosór zodi se añára ki goijjí de ói gile, mehénot goijjí de ói gile. Zodi añára en buzí boi táki, ó noujuwan Rohingya, noujuwan bái ókkol, tuáñra zodi en buzí boi táko, añárar murubbi ókkole gorí dibo, folonaiye organization gorédde né, folonaiye leadership dedde né, añárattu ar kissú gorónor zorurot nái, añára sai táikkum. En hoó de ói gile, eto bosór sai aiccó de né, 2012 óite aij foijjonto kintu tuáñrar sámne ki óiye no dehón no tuáñra? Allaye tuáñrare demak diyé to. Kissú no óibo. Kissú óibar nái. Kiyólla óibar nái, nái kissú óibo. Lekin tuáñra ekkán gorí húñc táiyo, noujuwan ókkol. Hom az hom e tinnó programor uore, education or uore interest rakó de, endilla noujuwan ókkol bák óiyére tuáñra ham goró. Kissú idea tuáñrattu lage de ói gile, añár loi tuáñra contact goríba, añí tuáñrare idea di faijjum. Lekin añáttu ekzone fura koumolla ham gorónor eddur cokti nái. Lekin tuáñra zodi goríbolla tío de ói gile, añí tuáñrare idea ókkol di faijjum, guide gorí faijjum. Tóile añára Rohingya koumore 50%, 60% education loiyére foundation di félai faijjum añára, beci deri no zaibo, 5-7 bosór zodi añára bála gorí kucíc gorí de ói gile. Eddur hoiyére añí onoráttu bidai loi. Acá rakí añár abas íne fúnoiya manúic faibo, ham goróiya noujuwanor hanor maidde foóñsibo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.